Sandok hudok tu ho Limbong, Andre, Andre Limbong. Baru kubilang, jangan dimaki-maki bapakku si Pandiangan. Ini anaknya, Pakpahan. Kurita osang-osang ni. Nga hudokkon marga Limbong bujang inana Saripe. Suruh bilang, datang ke Bandung. SS. Pasang si Panamakan kidan. Mati dia kan supir Argo, supir Argo. Supir babu, itu kan babu, babu, babu. Si Limbong kan babu, babu. Fix, babu. Anggo hatam, na jumpangan ni badan. Kan, yang bujang inam. Ya, gimana mau jumpangi kalau nggak aktif HP-nya? Kau gila kau, anjing. Kubilang samamu. Kuda kubilang samamu. Kupakalala margamu. Datang si margamu. Kalau ditelepon yang bersangkutan, apa katamu? Ya. Jadi kenapa nggak kau jumpai, tai? Babi. Udah dibilang aku udah di apa tadi, di Cikarang, nggak aktif WA-nya. Ngapain aku jumpai di Tanjung Priok? Bujang. Dia kan supir, supir Argo. Udah kubilang, supir Argo, kalau nggak supir Argo dia, kuda kumatikan malam ini. Tahu kau? Jangan kau macam-macam sama aku. Ini aja. Bujang inam hamu Saripe, lah heangmu babi. Apa kau maksudmu? Suruh jo inongmi jo, so lebon tanai, heang. Babi kau. Bujang inam hamu Saripe. Di jo tolei bondan inongmi. Babi. Kau jangan macam-macam, si marga Pakpahan kau udah kalawan, kumainkan kau nanti band. Kurita osang-osangmi itu. Baru kau konter, babi bujang inam. Jangan kau apa. Aku itu bukan babu, tahu kau. Kurita osang-osangmu itu, jangan kau macam-macam sama aku. Aku ini Anjas per Jawa Barat. Kurita osang-osangmu. Suruh mak gitu, bujang inam. Udah kubilang, ompungmi di jo bangkena udah gede. Turun kau anjing, babi, bujang inam. Itulah, inilah. Inilah Anjas per Jawa Barat. Jangan kalian lawan. Udah kalian tahu. Anjas per Jawa Barat jangan kalian pancing. Di ho Limbong, samargami pe Limbong. Hurita osang-osang nai, bujang inam hamu Saripe, samargami, bujang inam. Limbong, Andre, Limbong. Datang kau, hurita osang-osangmi, babi, bujang inam. Anak ni lonte do ho. Ho kan babu ni jolma do ho. Supir, supir aha. Supir Argo, mengantar-ngantar paket, babi. Anak jaham. Jangan kalian, aku itu kalau udah marah, kurita osang-osang nai. Siapapun kumainkan. Ban, tulangmu dei, bujang inana si Limbong. Si Andre, bujang inana. Udah kubilang, jangan dimaki-maki bapakku si Pandiangan. Ini anaknya, Pakpahan. Kurita osang-osang nai, bujang inam hamu Limbong, bujang inam. Ya itulah, ini Anjas per Jawa Barat. Siapapun yang datang si Limbong kumainkan. Kok kutipul ulu ni si Limbong. Kok kupamate. Sandok ho Limbong, bujang inam hamu Saripe, samargami Limbong, heang. Udah kubilang, lah si Ben si Tumorang pe hurita osang-osang nai. Jangan kalian macam-macam sama Anjas per Jawa Barat. Tarciduk ma annon ho kida ninna, bujang inam ho Ben si Tumorang. Patudu pial-pialmi bujang inam. Kau pun pakai lainnya tu borua, unang pola pok udah kutem. Apala konter do usaham. Udah, unang pola ginjang roham. Aku enggak, aku itu bengkel, bengkel motor, tahu kau anjing, heang. Bujang inam. Kurita osang-osangmi Ben si Tumorang. Suruh kau bilang, datang kau ke Bandung. 08139550663. Hurita osang-osangmu nai kau bujang inam. Tahu kau? Kau Limbong, jangan kau babu, sok paginjangku roham heang. Tahu kau? Ini Anjas per Jawa Barat. Bujang enam pamusari pe limbong, samargami pe limbong, bujang enam. Bujang enam, datang kau ke Bandung. Itulah. Apa tadi? Lagi preman medsos tu. Anggo preman sejati, vektor main di. Buat golok di sana di, buat sana main kupang, kupang ini udah ke udah. Jadi preman. Anggo preman medsos tu, ah. Iya, aku guru mau ketemu. Pada dia jadi tolong mau ketemu, lalu letak bau tangis. Nah, iya, pelajaran ke depan dong, terulang kembali. Nama mau uang, harus bau pui. Udah buat tuh. Itu akan song. Si tuku konten na so asea. Dia bilang galak kita on konten-konten na so asea. Tapi si Utomo ni bunga maju ya, si Utomo. Ina tampe nga maile jokku yo tole ito mi sini mutu iya i medsos. Ah. Lalu do bahasa Saudi. Baik. Jokku hatam. Berkon. Ndang ajarku. Non, adong do dison, marga Limbong. Eh? Ndang marga Pasaribu, apa Pasaribu? Non anggim, tubu di boru Manik, marga Rianja, Amang Boras. Marga, ulang. Udah ulang. Udah pulang sibuk. Benar, benar, kon. Au sude angka, tidak, na maju Tuhan sude jadi semua. Baik, ma, na menghina marga Limbong i, buat. Tapol nati do. Dok hamu marga Limbong i. Marga Limbong. Emosi do le. Emosian do sian ara i. Alai boi pangidoanku tu natuatua ni Bandung marga Limbong. Asa taselesaihon secara musyawarah dan mufakat. Minta maaf do. Adong do didok natuatua, anak gorere, anak do ibebere. Jadi anak, nang pe boru Manik muse umakna. Anak ni Manik do ho, mudar ni Manik do ho, mengalir di dalammi. Pasaribu, sude angka dongan tubu, merasa tong bere nami ho. Sahutonmu. Jadi, baen ma kata-kata. Baen ma kata-kata. Kata-kata. Jadi, klarifikasi. On lagi siaran langsung do. Baen, baen, baen. Horas di hita saluhutna. Au marga Pakpahan, na hualap boru Marbun. Jadi, dokkon umakmi marboru aha? Asa diboto halak i tong. Jadi, na manubuhon au boru Manik. Jadi, adong pe video on, au meminta maaf ma sude angka tulangku na di Indonesia on. Saribu, minta maaf ma au alana kebodohanku. Hubela jolma na so hasea. Jadi, mangaku sala ma au sian tulang di dia pe hamu berada tulang, terutama tulangku marga Limbong. Memang au sala do sian tulang. Ba, boti ma tulang. Olo ni ma. Porlu do ulian sahali. Ba, mangaku sala do. Jadi, baen ma tong pernyataan tong. Kira. Tiop jo, handphone ni bapak jo. Maka dalam tong. Amar Galimbong, na dapot tu rektor, na songon bapak. Lo ma i, lejo anak tai mara. Kata i, Au marga Limbong, na i Bogor on. Nga dapot be nia, bere muse do. Naeng huboan jali, boha ma dohonon. Nga godang muse angka dana. Boha do menurutmu angka marga Limbong i? Tangkup do. Bunga. Nunga anjas Jawa Barat na mambaen konten. Anjas Jawa Barat, bagaimana di kontenna, margana Pakpahan. Nion na mangalap, dialap ibana boru Marbun, nga tolu dakdanak naeng ro muse, angka pahompu i sada nai, dang i hami do tong boru ni be. Au marga Pasaribu, jala na manubuhon on, boru Manik. Nga hupodai ibana, mudar ni ibana, satonga Manik, satonga Pakpahan. Alai di haotoonna i, ndang diboto ibana songon dia, dipalealea tulangna. Molo si Andre Limbong do inna alona, holan Andre di Palelea i, ndang jadi masalah di sude, ndang masalah besar. Alai boi imana punguan ni marga sude, termasuk ma khususna tu angka mangula niba, anggi doli niba marga Limbong, Palelea, dohot asing hatana. Makana hami sian Bogor, kebetulan imana diboto hami posisina, langsung dijemput hami imana. Molo boi pangidoanku tu hita saluhutna, ima parriborbor dohot na marata saluhutna, termasuk ma keluarga besar ni angka bapaulangku Limbong. Ala kebetulan i do na tersibuk disi, hami merasa tersinggung do. Alai baen hami upaya manangkok ni on bere ni on. Molo boi pangidoanku sian raja tua sian Bogor dohot sian angka dongan tubuku na songon on, di permasalahan ni on diselesaikan ma di Bandung. Alana di Bandung do TKP-na. Alai molo boi pangidoanku, taselesaikan ma secara musyawarah, mufakat. Bandung mangalap. Jadi molo boi pangidoan, ba ma bere. Sipasimoton do molo gelleng. Ndang ingkon sai ingkon masalah hukum nai molo manurut au, ba boi do unang berlanjut nian pangidoan, alana imana pe nga tangis. Jala nangkin pe nga dilehon pe na imana. Na seluruh dunia, angka marga Limbong, angka na marata do Borbor, non ma imana ni. Jadi molo boi on klarifikasi dope on untuk sementara, ndang na gabe full fight dope on. Hamu do na boi menyelesaikan di tujuan nami di Bandung on. Permasalahan on ndang na gabe hami. Bandung ma mangalap. Bandung ma. Alai molo boi pangidoanku musyawarah mufakat ma, beretta do. Unang pola kurasa tu hukum da. Molo menurut au da. Ba da lomak hamu ni roha, ba da hamu sipasiot tu beretta on. Mudarta do, ndang mudar di on, mudar di manik do. Ate, hita saluhutna angka na mardongan tubu ate. Marsantabi au tu hamu, ndang na manekan au. Marsantabi, tabereng kehidupan ni imana, na marrumah tangga. Boru dakdanak, apalagi hami muse boru niba i, na boru ni imana boru manik. I do umbahen na gabe toruk roha. Molo adong hubunganna tu hita mungkin beda cerita. Ndang na pola latihan. Molo adong hubunganna tu hita gabe roha na mangkuling ma ate, hita saluhutna keluarga besar ni na marata dohot boru-boru sada ate. Songon i ma jo hurasa hata sian au i, tu hamu saluhutna ate, angka na tuaku da, di angka anggingku di saluhutna. Toe ma mohop ni roha i, mohop do. Alai boha ma roha i, manggellengta do. Mauliate ma di Adong di bali-bali abang. Sai adong ma nuaeng i. Lagi ma jo anu angka guru.